Nyob zoo na, tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg, tag nrho tsoom niam tsoom txiv tsoom saib tag nrho sawv daws na. Ntawm no ces yog peb lub zos na. Hnub no ces tshav tshav ntuj kawg li no na, ntuj los nag tau ob peb hnub no ces hnub no tshav ntuj lawm na. Toj roob hauv pes zoo nkauj kawg li thiab, huab tseem ntsaus roob pog saum no na. Peb txoj ncauj ke tuaj puag nram kev tsheb ntsuab tuaj ces yog tuaj nram no tuaj os. Niam txiv pej xeem sawv daws kuj ua tau vaj tau tsev zoo kawg li lawm na. Lub zos no peb los nyob puag thaum 2002 los lawm na. Peb los ces yeej muaj ib co neeg los nyob ua ntej hauv lub zos no lawm. Ntsia no ces 2022 na, tib neeg ua tau vaj tau tsev zoo kawg li lawm na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Toj roob hauv pes ntsuab xiab zoo nkauj xwb na. Saum no muaj ib lub roob siab siab os, huab tseem pw pw ib nta no ces nyob sab saud ces yog roob na saum no na. Huab tseem los ntsaus roob tag nrho twb tsis tau pom roob os zaj pem no na. Peb lub plawv zos ces yog nyob ntawm no nawb. Ces ho yuav tuaj mus de zaub na, ho yuav tuaj mus de zaub ces thiaj li muab yees yees no rau nej sawv daws tau saib os, seb mus txog nram vaj zaub seb ho puas muaj zaub ho tso tso zaub rau nej sawv daws tau saib na. Tuaj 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 ces txog pog nram liaj, liaj zoo li no na. Cov no yog peb cov liaj nyob nram qab zog. Tseem muaj ntoo loj kawg. Taug kev mus hauv teb zaub na. Ntev ntev no tsis tau tuaj teb zaub fav kawg li os. Ua muaj lwg tiag tiag li os. Zaub ntsis taub mos kawg sav. Nas muab taub tho tas li tsis muaj taub li os. Yog zaub qhwv no tim nyab Vaj nkawd cov los yog koj cov? Ua ntev ntev ces zaub qhwv laus tag li, qhwv loj loj. Ua zaub qhwv tawg pleb tas li. Tawg tag no ces tsis zoo noj thiab los yom. Tej lub tseem tawg tshiab no mas thiaj zoo noj yom. Zaub qhwv ces pw pawg lug no, pw pawg lug pw pawg lug no xwb. Zoo nroj tas tas li thiab yom. Zaub qhwv loj tiag li. Zaub qhwv zoo tiag tiag li. Yeej tsis rau dab tsi, zaub qhwv tag npab xaj. Ua loj tiag tiag li os. Thaum ntau ntau no ces noj los noj tsis qab, ua cas tsis qab li thiab xyov. Noj tsis tau zaub qhwv li thiab cov phooj ywg, tsis muaj nqaij xyaw. Zaub qhwv ntau tiag tiag li, tiam sis mas noj tsis tau kiag li thiab. Leej twg muaj nyiaj yuav nqaij noj ces pab yuav ib qho nqaij los peb xyaw noj nawb. Tus txom nyem li ces ua tau zaub xwb ces tsis muaj nqaij xyaw ces yeej noj tsis tau noj tsis qab li thiab os. Peb cov teb no peb ua los ntev heev lawm na, tau puag thaum 2002 los ces peb los nyob lub zos no ces yeej los ua tej teb zaub no los li na. Yeej ua los ntev heev tiam sis mas yeej tsis rau pua tsis rau dab tsi li. Nqa tus dej hauv no los ywg xwb na. Tus dej hauv no mas thaum ub muaj ntses tiag, nuv ntses mas nuv ib sij nuv lawm ib tug, sij nuv lawm ib tug xwb. Khi kiag npev ob tug los kuj nuv tau ob tug ntses thiab. Txoj kev tsheb ces yog nyob ntawm no na. Ua tej zaub ces dej to to ces ua lub txaj no muab thoob mus daus xwb na. Cov tim no los tsam no zaub laus tag fav tag li thiab. Zaub ntsuab xwb. Cog taub ces tsis laib noj taub li lawm, nas muab taub kaws tag li no. Txhua txhua lub taub ces nas muab ua no tag li. Txhob ua no mas daim teb no mas txi taub tiag tiag li. Seb nas xam maj tuaj muab taub ua no tas li os. Taub dai puag saum ib nta nreeg taum hab. Pab nas muab noj tag li os tej no. Tsam muab tuaj pw saum no tso quav pawg lug cog no muab taub kaws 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 khim tag no. Tau hais lawv tuaj tua yom. Nas xam maj muab zaub qhwv noj tag li no thiab os. Cov niag ntsej muag nas no mas hu dab tiag tiag li. Nws tsis muaj dab tsi noj kiag li, nws tuaj noj zaub noj taub tas li xwb. Cog pob kws los tsis laib pob kws noj, ces ua siab tsis cog pob kws li os li no. Nas muab zaub qhwv noj tag li os. Tej no noj dawb vog cog no xwb os. Nas nkag pem noj hauv no. Seb, nas nkag pem noj li no rau puag tod li os. Noj yuav txhua lub li os. Tom tej no los yeej noj du lug li thiab. Txhua niaj txhua xyoo ces txawm fab fab no los nas tsis noj li na. Tiam sis xyoo no nas heev tshaj plaws li os. Thaum nyuam qhuav es cog pob kws rau hauv, pob kws loj tsawv tsawv, nthua du lug los nas tuaj muab cov pob kws kwv txiav tag li thiab na. Ntsiag no fab fab li no thiab ces nas tuaj muab zaub qhwv tho txhua txhua lub li lawm thiab na. Khwv khwv ua los nas niam sib txeeb sib txeeb noj thiab ces ntshe yus tsis tau noj li thiab lauj. Zaub qhwv ces ntev ntev ces zaub qhwv laus tag li os. Nas muab taub noj tag li no na, nas nkag mus noj kiag puag hauv ces dej teev yees no xwb os. Zaum no ces de laib zaub lawm, de laib zaub lawm yuav mus tsev lawm na. Qhov no los yog ib lub taub nas twb muab kaws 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 lawm ces nws twb zoo li no tag tiam sis nas ho tsis noj tho sab hauv ces nws ho laus tau na. Wb de laib zaub lawm no, de zaub ntsis taub, zaub qhwv tso ua ke. Tej no cog taum tiam sis taum laus tag li lawm, fab fab heev li os. Nas los muab taub noj tag li thiab. Kuv kuj de tau ib co zaub iab ntxim qab li no thiab na. Zaub ntsis taub, muaj qe taub nyob hauv kawm no tib si, wb de tau ces wb twb yuav mus tsev los, mam sib ntsib dua lub sij hawm tshiab nawb.